Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, waliqchu manachu, no waliqlla kashani, qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan qhawarikusun kay grupo Semilla nisqata, imarayku paykunapis kicharichimunku huk mosoq videota, chayraykus qhawarikusun chantapis paykuna takinqanku samayniykipi much'arisqayki nispa, último beso nispa, chayta uyarikusun. Chanta kay biografian huk artículo kanman kay boranking.com nisqapi chayta ñawiripusaykichis kunan apachimunani huk hatun napaykunata mosoq suscriptoresman pichus qhelqarimuwanku chaykunaman. Wilson Saavedra, Giovanni Aquino y Samantha. Paykunapaq allin p'unchay kachun, chantapis imatachus kaypi kay canalpi ruwasun, paykunapis nimunkuman ima takitachus uyarikuy munanku chayta qhawarisuman. Kunan parlaris castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy vamos a ver al grupo Semilla. Ya habíamos visto de ellos dos o tres canciones y no hemos vuelto a leer su biografía y es hace mucho tiempo. Tenemos que recordar para no olvidarnos. También decir que ellos van a cantar el último beso, es decir, uh, uh, samayniykipi much'arusqayki, es como decir tu último suspiro, tu último aliento. Eso es lo que se entiende por último beso. También voy a leerles un poquito de su biografía. Como biografía encontré un artículo en boranking.com. Aquellos que quieran ya ver a profundidad, porque yo voy a leer un poquito para que nos recordemos quiénes son Grupo Semilla. También quiero mandar saludos y darles la bienvenida a aquellos que me han escrito y nuevos suscriptores, Wilson Saavedra, Giovanni Aquino y Samantha, que sean bienvenidos, y también a aquellas personas que no se les puede ver en las notificaciones, yo no sé por qué, pero si están suscritos, que sean bienvenidos y que disfruten de lo que hacemos en este canal. Ahora voy a leerles un poquito de este artículo y ya luego vemos el video. Dice, Grupo Semilla, 1990, Agrupación Boliviana de Música Folclórica. Este es el artículo del 2020. Bolivia informa, el Grupo Semilla es un conjunto musical de Cochabamba. Bolivia fue fundado el 20 de noviembre de 1990 por Alejandro Cámara. El vuelo del pensamiento, de, el vuelo del pensamiento, las costumbres y tradiciones de un pueblo que son tradiciones en el lenguaje universal, la música. Con este concepto nace Semilla en noviembre de 1990 bajo la dirección del maestro del charango Alejandro Gamarra, Cámara, no, Gamarra, Cámara, y desde entonces diferentes músicos han pasado manteniendo firme el concepto de llevar la música folclórica en alto. Ahí tienen la foto de ellos y esta más leemos y ya. El grupo ha pisado diferentes escenarios, tanto nacionales como internacionales. Actualmente lo integran Fernando Cámara Aguilar en voz y el ronroco, Lucero Aleida Cámara Aguilar es la voz, César Cámara Aguilar en coros, guitarra, Alejandro Cámara Medrano, coros y charango, Windsor Chacón Bustillos en los vientos, Aldrin Vargas Choque en la batería, Wilson Vargas Frías en el bajo y Miguel Suárez en los teclados. Patapollerita es el primer disco de la agrupación con el que realizaron diferentes giras a otros escenarios locales nacionales. 2 años después siguió El Alma Herida. Soy Feliz es el último material discográfico de Semilla lanzado en abril del 2017. Bueno, aquellos que ya quieren profundizar en su biografía de Grupo Semilla pueden ir al bo punto reiki punto com y ahí encuentran. Ahora vamos a ir a ver el vídeo. El alma, con locura te confieso, si hubiera sabido que era el último beso. Fuiste tú, mi amor, quien dio sentido a mi vida, mi esposo, mi compañero. Fuiste tú mi amor sincero. Quiero reclamarle al cielo que me arrebató el tiempo para amarte, abrazarte, amor mío. Quiero reclamarle al cielo que me arrebató el tiempo para amarte, abrazarte, amor mío. Morenada. Desde el corazón de Bolivia, vuelve tu grupo Semilla. Para ti, Félix Lazo, en el cielo, Semilla te canta el último beso. Hubiera entregado el alma, con locura te confieso, si hubiera sabido que era el último beso. Hubiera entregado el alma, con locura te confieso, si hubiera sabido que era el último beso. Fuiste tú mi amor, quien dio sentido a mi vida, mi esposo, mi compañero, eres tú mi amor sincero. Fuiste tú mi amor, quien dio sentido a mi vida, mi amigo, mi confidente, eres tú mi amor ausente. Quiero reclamarle al cielo que me arrebató el tiempo para amarte, abrazarte, amor mío. Quiero reclamarle al cielo que me arrebató el tiempo para amarte, abrazarte, amor mío. Es la canción es triste y al mismo tiempo alegre, ¿no? Porque cantando y escuchando la melodía se mueve al ritmo de la morenada y muchos bailarán esta canción. Pero es bonito escuchar un amor así tan querido, tan sentido, que si hubiese sabido, dice, ¿no? Pero yo creo que no esperemos a que llegue ese momento que es de la muerte para demostrar que querías a esa persona con todas tus fuerzas. Yo creo que en vida hay que demostrar a las personas que queremos, ya sea tu pareja, ya sea tus hijos, ya sea tus hermanos, ya sea tu madre, ya sea quien sea, hay que demostrar ese amor, porque ¿de qué sirve que cuando ya está muerto quieras dar lo que podías dar en vida? Eso es lo que puedo decirles. No esperen, no se dejen llevar por el rencor, ni por el orgullo, ni por nada. Demuestren su amor, quiéranse entre hermanos, quiéranse entre familiares y más que todo en pareja, demuéstrense el amor puro y sincero que tienen. Y si no hay amor, pues también hay que decírselo y así cada uno toma su camino y construye otra nueva vida. No anini llaqtamasis kay takiyni samayniykipi much'ay munarqani, chantapis yachaymanchus karqa wañunaykita tukuy ima ruwayman karqa nini. Noqa nini imapaq suyankichis qankuna chayta ruwanaykichispaq. Kay kawsaypi, kay p'unchaypi imaynachus kanchis tukuy munakunanchis tiyan. Qankuna ichapis tiyan mamaykichis, wayqaykunaykichis, waynaykichis, sipas warmiykichis, ñañasniykichis, tukuy ima Munakuychis, ama chejnikuychischu. Arí, maqanakus tiyan, chejnikus ch'ampas tiyan, tukuy ima tiyan. Chantapis noqa niykichisman kay umanchispi sumaj t'ukurinanchis tiyan, chanta ninanchis tiyan, perdón mañakunanchis tiyan mamanchismanta, tatanchismanta, juchachakunchis chay, perdón mañakuytawan sumajman arreglaytawan ñawpajman rina tiyan. Chayraykus nini kay takiy imapaj suyan wañupunanta recién chaypi qoy munan k'ala munakuyninta, ama. Qankuna kay kawsaypi qonaykichis tiyan munakuyta pimanpis, qosaykichismanpis, warmiykichismanpis, qankuna qhari wawas uyarishankichis. Munakunaykichis tiyan, ma munakunkichis chayri ama saqepullaychis, pero munakunki chay kay kawsaypi niy, mana wañupusajtin recién munakuyki nimunkichismanchu, akas chaywanchu jatarichinkichis, chaywanchu sanuyachinkichis, mana. Entonces kunan kay kawsaypi nimuychis, munakuyki, ancha munakuyki, much'arikamuychispis, kusacha kanman. Kunan qhawana imapichus tukukunqa. Nos falta tiempo, tiempo para amarnos, amor mío. Este es el cariño de tu amada esposa, Marta Jiménez de Lazo. Grupo Sevilla. Hubiera entregado el alma, con locura te confieso, si hubiera sabido que era el último beso. Hubiera entregado el alma, con locura te confieso, si hubiera sabido que era el último beso. Fuiste tú, mi amor, quien dio sentido a mi vida, mi esposo, mi compañero, eres tú mi amor sincero. Fuiste tú, mi amor, quien dio sentido a mi vida, mi amigo, mi confidente, eres tú mi amor ausente. Quiero reclamarle al cielo que me arrebató el tiempo para amarte, abrazarte, amor mío. Quiero reclamarle al cielo que me arrebató el tiempo para amarte, abrazarte, amor mío. Iremos de las manos juntos los dos hasta el final de los tiempos. Hubiera entregado el alma, con locura te confieso, si hubiera sabido que era el último beso. Qué triste. Hubiera entregado el alma con En locura memoria de te Félix Lazo confieso, Salazar, si hubiera el cariño de su amada esposa Marta Jiménez. Madre mía, yo creo que a tanto amor hasta pedir una canción, componer a su marido. Wow, eso sí que es amor. Muy pocas personas sienten ese amor, como yo digo. Nuestros padres, al menos mis padres sí, todavía hasta el último momento han estado juntos. Mi mamita sí sigue viuda, pero yo he visto ese amor. Y espero que ustedes también, si conocen un amor así, sea un ejemplo para ustedes, porque esta pareja ha debido amarse tanto como para hacer una canción para su esposo. El dolor le debe tener a esta señora, yo digo, No sé, debe tener un apego tan grande a ese sentimiento que ha hecho hacer una canción, supongo que ha compuesto para esta señora el padre de la cantante, ¿no? Este señor Cámara. Uf, yo me he quedado heladita porque yo ya divago mi mente rápido en cosas como ha debido sufrir la señora y todo eso. Yo no quisiera a nadie en el mundo que sufra así, porque a veces el apego hace más daño que el amor que tenemos a otras personas. El apego es el no querer deshacerse de alguna fotografía, de algún recuerdo de él. Esos son apegos a esa persona que te ata. Pero el momento que te deshaces ya estás olvidándote poco a poco. Normalmente hay que dejar ir cuando ya no existe en esta vida un ser, hay que dejar ir porque si no dejas ir te haces daño, o sea, uno mismo se hace daño recordando cada vez y no es bueno. Eso sería para aquellas personas que han pasado por esta misma situación, pero que siguen teniendo ese apego a las cosas, a sus fotos, a sus recuerdos. No se aferren tanto porque al hacer eso se están haciendo daño, porque lo único que están haciendo es morir en vida, como se dice. No están dando oportunidad a conocer, o, ¿cómo puedo decir? Ver otra gente que no sea idéntico a su marido, por ejemplo, digamos un ejemplo, este señor se ha muerto y la señora sigue viuda, pero también tiene derecho a ser feliz, quieran o no. Tienen derecho a, pues, vivir nuevas experiencias y ha vivido una experiencia con su marido, ha sido fiel hasta el último momento, pero ya está sola. Y cuando uno es mayor y sola, pues es difícil vivir y más que todo vivir con estos tipos de apegos es doloroso. Ay, yo creo que por eso tenemos que deshacernos un poquito del desapegarnos de las cosas, de los sentimientos, cuando ya no hay esa persona en vida, ¿no? Es lo único que puedo decir. Espero que les haya gustado la canción. También Grupo Semilla es los hijos del señor Gamarra, por eso son todos, si hemos leído, todos tenían Gamarra, Gamarra, Cámara, no Gamarra, Cámara, perdón, es Cámara el apellido. Todos llevaban el nombre de Cámara, Cámara, y dos integrantes me parece que no son parte de su familia, pero ya es también como un legado, se puede decir, y cantan con mucho sentimiento y la voz cuando empieza a decir, no, no sé cómo lo hace, pero uf, esa voz potente. Bueno, ustedes pueden comentar en la caja de comentarios lo que piensan de la canción, qué sienten ustedes. Es bonito expresar, expresen y también les dejaré el link de su canal para que ustedes vayan y vean sin ninguna interrupción la canción, vayan a apoyar como a todos los artistas que estamos viendo. Noqa nini llajtamasis kay nisunman kay hatun mama nisunman imaynatachus pay wañusqan qosan nisunman chaymantapacha imaynatachus kay sunqunpi p'akisqacha kay kunan takiytawan ruwachin qosanpaq anchatapunichá munakurqa chayraykus nini chay ari munakuy cosa kawsaypi, pero wañusqaña manaña imanankimantaq takiytapis ruwachin ari yuyarikunki, pero llakillapi tiyakunki. Qankuna munakuychis kawsaypi, pero wañuqtin qunqanaykichis tiyan uchkitaman uchika ma qunqankichis chayri ma walejchu qankunallapaq llaki kanqa ma ni pipaqpis ujllapaq llaki. Chayta yachanaykichis tiyan, qunqanaykichis tiyan. Fotosnintapis amaña waqaychakuychischu nimapis pay señora waqaychakunchá chayraykus ay mana nuqa sunquy nanawan hina kay hina takiy nimusqanta. Qankuna imatachus kay umaykichikpi t'ukurinkichis nimunkichisman kusachá kanman. Noqa chanta nini ama ña ni qankuna hina wañupojtin qosaykichis ama ni imatapis ni recuerdontapis ni imatapis jap'ikuychischu, qonqanaykichis tiyan. Imarayku kay kawsay qankuna kawsanaykichis tiyan, ñawpajman rinaykichis tiyan. Si qankuna chay recuerdoswan tukuy imaswan yuyarispa kankichis mana kusachu. Mana ñawpajman atinkichis riyta, llakillapi tiyakunkichis. Chayllari niriyman qankuna ima takitachus uyarikuy munankichis nimunkichisman kusachá kanman. Chantapis link apachimuwaychis, noqa wichachimojtiy chaski chamusonqachis ruwajyaniykichisman, chaypi cosa qhawarikunkichis chanta. Dar like, dislike, compartiriychis, qhelqarimuwaychis, notificación tukuyman pinchariychis, Instagrammanpis riychis, qhawarimuychis, qhepakunkichisman kusachá kanman. Kay kamalla llajtamasi waj video kanman.